Ambon nanti kali ini. Udah, asa pasti tak iso maksudnya. Tanggal saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya semua bosku? Semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya, amin. Oke bosku semuanya, saat ini hari Kamis tanggal 30 Mei 2024. Saat ini kita mencoba memantau bagaimana situasi di tanjakan Batu Jomba, di mana saat ini terus perbaikan dan penimbunan tanjakan Batu Jomba. Namun masih banyak juga mobil dan truk yang gagal menanjak di tanjakan ini karena dia menggising ya bosku. Oke, sebelum lanjut jangan lupa di subscribe, like, comment, share, dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Radar Batu Jomba. Mula. 3 bulan nih bos setelah jemaah haji. 3 bulan? 2 bulan. Ada kayak uang apa dengan lapor lah. Atau mau boleh tarik tahu enggak? Wani mas. Setan apa? Setan apa? Dia mau dong. Dia bahasa stop kuota nih tak lebih. Buat lebih kan berarti laki itu lebih Islam gitu kan. Coba dua coba sabosin ini lupa pindah dua lagi. Dua lah, berapa?
bu.